Eye n'Ensoko TV, uboroso bw'umugusi. Buyamano kegima omorigerere bw'ensoko nokwegena kwane buna nigo gendete buya nabo igorit kuri aho nigorire ritwereru chisa nikomi chabono mogoroba chinga kingo kwarigania tonyore amangana maya asenchirere yobwenge una to kwariganirete kuruga iga Ensoko TV oboroso bwo mugusi eretariane Linet Nyambane. Otogo chaka kurwa asensemo ya eamate ya Nyagusira Fanis Nyaboke Ratemo kurweke nyoro kya Nyaburuga location ya Kiongoso ebunge ya Kitutu Masaba imeye county ya Nyamira yasokirie na wakambu ya mono gucha kose yasireti omwana obo omwaka oeta omutinyo kabere asabona yasokiri na gwakira kigambira mbuya ase okona chekina eri bachikunyara ko baba kurusyo mubero uyu na kunyutindeka nabo igo bachiko baba kunyara bakonyora umwana uyu otigetwe na Nyagusira. Elieta nkoruku Ridia Busibolira Temo umwana uli osirete ole kuruku Fanis kurumagena uli ole konyora umwana noyo nolenge ngotebe ekegambero gie koti ya ogembo mbiya mono umwe ekekinangia erete igoro bono ngosabagaki ekineke kere kyarete igoro ngosabe kwetie nyoro obosubole kurugabu eri ninde nyare kweneri umwana oyone konyoro obunde oberire monase ekwere emochari nyare komoina se kenekere kurwaga sire to mudinyo yo kabere paka bono igatanya kwenigu bono ekoti nari yangete obosubole bya igoro ngosabagaki ekegambere ekyo nyare konyora rende okosabukwane n'umwana uri atigete umwana nara atigete umwana enjo nyare nere kumurenda bamonge nyare kumurenda asicinguru rende bangene ikibaranyorege keigo nyare kumurendera. Samarieta James Kingwaina Katemo Fanis no mwiwa no liosirete magena uyo trenera gansema ni sister ne muna mumanyete kuru Fanis agasirete uri mutinyo kabere tanya kwa ni gwe kesingia nge kotin kwa chipati jibe kwa nyandro iwanana kiara bere ko din lakini gorone kya ko tu amuzi muzi chikara ya ko tu nduto ko chiko iromo bere to chiko yani wono lende amuzi mbya ya ko tu ntisa netene ko timbe ya ko tu ko tatiko mwana nare Fanis atikale tenera ya bwato manene to go saba umwana uyo tinyale ko maewa egera nero ko chiko yani mamo mwabo ko ara se kemire kya bagusi musubati gara siro nyotigiro umwana maega umwana ni ero ko yani nyina ndio ekigambero ngiakorete amuzi aye mbuja ntu adigete nero lakini umwana aro tigete maega wina mwana to goja acha kwenia mama mwabo arafu to goje pande ye nini ya nsema ya ebiri ya majeri ebiri gere 106,500 to atume kireje bya nyinge kureke sekia gachagete kutara para kwa ndogembo to kwirana sai ndu bwathikende gaki to saba Samaria baya pato kwanye nsema ya ebiri ya majeri. Goska mutu omurigereri bw'ensoko ekero omugiro bwa borokia bw'echi university osoiro mutinyo ya mabono niga borokigwa bw'echi university ya Kisii besokire erio korwa na gosena kuru kubori gochase serikali gokoro kuigwana egati yabo nabo igo na borokia bw'echi university echo asebatebire buna nigo abande bachakire gokoro bonchoreria na abande nigo bangere gokora goseko gendia boda boda ekogera nigo baberere siko ase egeka egetambe. Yeah, first of all, it is affecting us mentally. Of course, some students are happy. They are on break and holiday.
but most of us are affected in that mentally we know that when we resume we will have to study under pressure. You know, tanganyo magomo ogendrete obeire gogo chanda banafunzi ase chinchira chinyinge litangani oniga bibuli ebakagirete ngango chitore gosoma tukore togende lakini bono bunegendrete iga omwaka oyo nkwerure nando turuchwerire na masomo tagendrete bono tukuburinga serikali iga mebango kiebwate gokonya abanafunzi tutaraenda asa bibuli kiagera no na bibuli baito boniga enchira basemereti tukuri skuru toende iskali torenga ntu babwatisi bona yabire gasi enkongo weteranga ntorasoma chibesa batwete chierire ase tomete ngwaka na tuli chinyomba igona biru mo chando monene abanafunzi abange boniga korengana ngambali school abange baswire okole ebiashara bya boda boda wese gweta school wensemo igara unabokora abande bakole ebiashara beno koni chinyanya ande bachagira koni amagina gweteranga ubugima bokongete tokogendera kobera isiko bosaigo nasomenyete nuganiti endagira nuganiti wakanere igo abanafunzi babera affected mono unaboniga abande bachakire kuli kuna nichi hotel bona ande bebire gose skuru njare ngoro. The only solution here is the government to pay the lecturers because they can't work. They studied and managed to get the jobs, so they should be paid for the work they are doing. So the only solution is the government to pay the lecturers. Goska mutu omurigererwa ensoko abonchoreria kurwa echiro ya kebirigo imeanyamira nigo besokiri na kubeka eseiyo kwamireria ekyombegie chipara Kenya gutenenia ogutagurwa gwechinyumba chirembarabare ne para ya kebirigo echiro ya Kenya nyamoseobeti bakorawa no MCA Onyamatuta Omoske Julius Matwere amo no munyakerogo gwechiro ya kebirigo Samuel Marigwa emambe yeritkoria rero nigo batebire buna tiba manyetigwe na ekyombekyo gose kyombeki nigo kyabegete bigingi mamincha no kugania kwa base batebire buna kyombeki kyanyate kabage kumanya ngango chigutagora bare chinyombecho. Nchenguru kwa Matwere Julius MCA Onyamatuta Ward Nyamira County. Mambia bono tuachiraiga kiagera tubwate a petition tokuburia serikali yaito igoro ya omoroberie bwate bwogo tagora chinyomba chibiashara ase echiro ya kebirigo nechijiro chinde chietana ine bunanya para ibere Kenyenya nonye mosobeti mpaka Gesima supposed to be 60. Bagocha bakela bagocha botuko goto bimiti nyomba intuti gato bwati usalama ntunzo liko chiko bakolera kende yonse nese kali togo sabayeito eto bwatisie ebinte bibikorwa senjerere ndonge ntogo twale pare ya igwei kebirigo erororo na ende to twale yende echire nenya rekane Ncha Maria tankoro kurosi bochaberi ongondi nenche nimbwate nyomba kebirigaiga nenche nabonkumiti ka kestari bacha bakomakie nyomba kirase bakomya bakanyomba ime bacha kopime nyomba bakanyomba ime nyomba tu struggle for a long time tokori kichibeso botuko no mugaso tokoraranjera twacha goikeke mambia kake kamuranje abantu baminto tobwate sikake kamuranje kake abantu bagenda sibakona kugenda gochibaito. Omobunge Odagoret South John Kiari wesokire na kwegerera serikali kubwatikana nerichiko eyu yabegete irie metandao limanyekante buna cyberbullying asatebire buna ichikeri tirikunereria gose goswanana nobosibore bwa bakenya kurwa amangana ukwana nabariki bamangana maya asamagacho yebunge Kiari nigatebire buna richikerio nigori bwata maya mange gochia saba Kenya egati yabo no gutanga abana kukurwa kurigereria amangana amabe ase metandao ambayo inafanywa kwenye act iliyopitishwa wiki iliyopita inasoma hivi kwamba section 27
of the Principal Act is amended in subsection 1 by inserting the words or is likely to cause the other person to commit suicide immediately after the word person appearing in paragraph B. That section 30 of the Principal Act, that is totally different. So kitu ambacho kimebadilishwa kwenye sheria hapa ni kuipa nguvu zaidi iweze kushughulikia masuala ambayo umeyaona kwamba kuna uwezekano ya mtu, na act yenyewe originally inasema deliberately or intentionally, kwamba mtu anajua anamdhuru mwingine kwa kutumia kifaa ambacho ni cha teknolojia ama kutumia mtandao ambao ni wa kiteknolojia. Kwa hivyo maneno ambayo yameongezwa kwa clause ama kipengee ambacho unasema ni hapa ambapo inasema or is likely to cause the other person to commit suicide. Umeviona visa ambavyo vimekuwa vingine kama vile ambavyo tulivishuhudia kule Shakahola. Ukiwa na sheria ambayo haina uwezo wa kumshika yule ambaye anamdhuru mwingine, hatari ni kwa mwananchi. Kwa hivyo masuala ambayo yanasemekana yameongezwa kwenye sheria hii sio yale ambayo tunayaona kwenye mitandao, ni hayo ambayo nimekusomea kwenye act. Gukorera abagabana kurwa ensemo ya Mount Kenya East bakoragwa no munyakirogo bosi Silimbarire bamochirie umugavana Onyeri Mutai Kahiga kubwatikana ni chinkwana chiaye igoro yogosira kwa Raila Odinga. Barire ni gatebiruna ikiama kia UDA ni gokera chikoraria egetambukero keri barachi komoimokeria chingaki gose chingaki atebiruna teribu ya abarai gwesokia na gukwana amangananga bunayo ase abantu. Ongee yaliyoendelea katika Kenya, na tungetaka kusema tukiwa hapa Tharaka Nithi kama magavana wa Meru, Embu and Tharaka Nithi kwamba number 1 tulishtuka sana kwa mambo ambayo iliweza kuongewa na governor wa Nyeri, Governor Kahiga, ambayo imeshtua kila mtu katika Kenya. Na kwa sababu tuko hapa kama magavana wa Mount Kenya East, tungetaka kusema matamshi ya Governor Kahiga ilikuwa ni yake peke yake. Sisi kama magavana wa Mount Kenya East na watu wetu wa Mount Kenya East hatuamini kamwe aliyoyasema. Tunajua ya kwamba development imekuwa ikikuja hapa pande yetu. Tumeona mabarabara ikijengwa na national government. Tumeona soko mingi zikijengwa na national government in partnership na county government. Tumeona affordable housing ikijengwa katika kila county pande ya Mount Kenya East. Na tumeona development tofauti, kazi ya wakulima, mambo ya fertilizer na stima zikiwekwa katika kila constituency in Mount Kenya East. To deassociate completely, to associate myself and the people of Tharaka Nithi and the people of Mount Kenya East with the sentiments that were shared by Governor Mutai Kahiga, the former Vice Chair of the Council of Governors. Our culture does not involve making mockery or celebrating other human beings or other human lives' death. It does not matter the relationship we had with those people when they were alive. It is not our culture to celebrate even the worst of our enemies' death, if there is such a thing. Because we know that life is given by God and life is taken by God. And therefore we cannot have mockery or have jokes. Na gwikiraga bu umurigirire bwensoko no tugukorera amaya yechinsa 10
nigo rachikomerana na Ishmael Mogere ense ya moya margoba na bwego chinsa isato akomanye bunara bega gwateka asenchira yo bwikirano na kuganirio gende gutwara oburigererio buya na bwego tware omogorobo muya eretariane Linet Nyambane.